Daytoy ti bilen ni Kristo kaniyak, manipud umuna nga ikis ti biyak. Aging gamaw di nga anges aw awagak, dagiti bilin na may panggep iti gasat. Dito'y dagaintat na ti bagina, alawak ti lubong, natay iti krus tapno basol mayaon. Inumsi imbaklay na ti pungtot, tunggal basol insalakan na nagsagrapiti utot. Ni Kristo laeng ti masarakan nama, bato a panulitip ker ditoy daga. Isu ti silaw ko amang ipaay tital na, pamanekne nga ayat na sagabana ket napnuan ayat, laglagi pek ti ebanghelyo nga inaidaw-dawat. Ta amina sumurot iti pagayatan na ket anak ti Apo, ditoy lubong akta derakto iti bileg ni Kristo. Ni Kristo laeng ti masarakan nama, bato a panulitip ker ditoy daga. Isu ti silaw ko amang ipaay tital na, pamanekne nga ayat na tinakasagana. Ti ipapatay ni Jesucristo iti krus ket saan a panungpalan. Ipasimudag niya panangidaton namnama sa ngalubongan. Mangted pamati waya-waya, panagbuteng ken panakaisalakan. Dagiti mamati agrukbab agdaydayaw, agbiag mapabaro ti biag, panagungar baligi